Perkenalkan, saya Puan Yasmina, perawat yang bertugas di ruang medical ini dari jam 7 pagi sampai jam 2 siang. Jadi bisa bantu kita ibu dan ibu dan semua 19 tahun. Saya juga kandungannya ya Bu, lalu jangan berarti. Kedatangan saya di sini untuk melakukan tindakan yang akibat efektif pada ibu karena ibu tidak bisa mengeluarkan darah. Nanti prosedurnya ibu minum air hangat, lalu tarik nafas dan membatukan hingga keras itu sampai keluar sekutu. Umur kurang lebih selama 5-10 menit. Apakah ibu bisa juga? Ya, saya lakukan tindakan sekarang ya Bu. Ibu minumannya sama sekali lagi ya Bu. Selanjutnya tangan kanan kiri di dada, tangan kiri di perut seperti ini. 1, 2, 3. Yang kedua, tarik nafas, lalu didorong dalam mulut jadi seperti ini. 1, 2. Sudah. Lalu tarik nafas lagi. 1. Tahan dulu sampai kepatuhan yang keras. Siap Bu. Baik Ibu, tindakan sudah selesai dilakukan. Apa yang Ibu rasakan? Agak lega sih, tidak terlalu sesak nafasnya. Alhamdulillah ya Bu. Baik, apa ada yang ingin ditanyakan? Gitu. Kalau gitu saya permisi dulu ya Bu. Kalau itu bantuan bisa hubungi saya di